Me oleme tulnud Medemis kliinikusse ja räägime rosaatsiast, mis see on ja kuidas saab abi. Rosaatsia on krooniline põletikuline nahahaigus ja ta on väga levinud, eriti valge nahaga inimeste seas. Rosaatsiat tunneb ära selle järgi, et ta lokaliseerub näopiirkonda ja ainult näole. Tal on erinevad vormid, punetuse ja veresoone laiendite vorm ehk erytematoos telangiektaatiline vorm ja põletikuline vorm ning veel eristatakse nina ja silmavormi. Tema eristuseks muudest nahahaigustest võib välja tuua seda, et ta paikneb eelkõige näo keskosas ehk siis otsmikul, põskedel ja ninal eelkõige. Mis on üldse rosaatsia tekkepõhjus? Lisaks pärilikkusele on rosaatsia ägestavate faktoritena näiteks päikesekiirgus, teatud toiduained, mis on vürtsikad, alkohol, kõiksugused keskkonnategurid, külm, tuul, saun ja on leitud, et naha immuunsus reageerib natukene tugevamini erinevatele ägestajatele, nagu näiteks mikroorganismide elutegevuse sellised produktid nahal. Et kui põletikulise vormi puhul on ravimeetodid pigem sellised ravimitel põhinevad, siis hea uudis on see, et punetuse ja veresoone laiendite vormi puhul on Medemises võimalik ravida rosaatsiat valgusraviga. Ehk siis IPL valgusravi on ravisoovituste kohaselt esmane ravivalik. Lisaks lokaalsele ravimile, mida meil Eestis kahjuks saadaval ei ole, nii et põhimõtteliselt ainus ja efektiivne ravimeetod. Kuidas rosaatsia protseduuri tehakse? Käib see päris kiiresti, et kuskil terve nägu võtab võib-olla maksimum 10 minutit aega ja teeme sellised sähvatused vastu nahka, mis neelduvadki siis vastavalt probleemile, kas kapillaarides või pigmendis või siis lihtsalt nahase turgutamise mõttes. Mitu protseduuri on vaja läbida, et saada rosaatsiast lahti? Sõltuvad ikkagi rosaatsia ulatuslikkusest, et keskmiselt see on ikkagi 3–5 protseduuri. Kuna rosaatsia on selline krooniline probleem, et seega siis on soovituslik ikkagi iga sügis näiteks korrata profülaktilises mõttes. Mida ise saab ära teha, et ennetada rosaatsia teket? Kindlasti nahka ei tohi ärritada ja kindlasti üks tähtsamaid asju on ikkagi päiksekaitsekreemide kasutamine ja põhimõtteliselt aastaringselt, isegi talveperioodil. Kui on kahtlus rosaatsiale, siis tulge meie juurde konsultatsioonile või ravile.